خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Pujoe beserta syukur saban-saban geutanyoe ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana sampoe saat nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala meunanti kepada geutanyoe bermacam-macam nikmat nyang tak terhingga. Antara nikmat nyang Allah bri kepada geutanyoe, na dua nikmat nyang paling lain, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Dengan dua nikmat tersebut, lahirlah dalam sisi-sisi kehidupan geutanyoe manusia, sa'idu fid dunya wa sa'idu fil akhirah. Bahagia udép di dalam nanggroe dunia, dan begitu juga bahagia udép bak watèe geutanyoe meudawa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, di dalam dunia nyoe meunan bahagia udép kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, amar ma'ruf nahi munkar. Mangat bahagia udép di dalam dunia nyoe, yaitu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saboh kisah teuntang keutaatan sidroe ureueng inong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neuceritakan di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, yang bahwa Hasan Al-Basri mengikuti sidroe ureueng inong nyang ureueng inong nyan cukup gadih, ureueng inong nyan cukup lagak. Hana teumpat peugah, sehingga Hasan Al-Basri neuseutôt, neuseutôt, neuseutôt keu likot. Watèe neuseutôt keu likot, akhé buet ureueng inong nyan teupeu na seutôt nyan keu likot. Dudoe-dudoe ureueng inong nyan geutanyong bak Hasan Al-Basri, "Pakon droeneuh neuseutôt-seutôt? Galak lé droeneuh? Peue nyang galak nibak lôn? Galak lôn maka droeneuh pun galak." Meunyoe meunan, ka jeuet neuwoe lôn, na suatu hadiah nyang akan neubri lôn. Beutôi meunan. Neupeugah lé Hasan Al-Basri nyang bahwa suatu surprise nyang luar biasa itu. Watèe geuwoe, hana trép geuwoe, teungoh geuduek di rumoh, teuka trok peulayan daripada ureueng inong nyan. Neupeudueklah saboh pinang nyang teututupi nyang cukup indah di hadapan Hasan Al-Basri. Neutanyong lé Hasan, "Peue nyoe adalah ureueng inong nyang droeneuh galak?" Oh, alhamdulillah. Watèe lôn buka mi ayah, ka dua aneuk mata. Dua aneuk mata, baru teuingat lé Hasan Al-Basri nyang bahwa geuhnyan bak ureueng inong nyang galak, mata nyan geucuci mata. Geucuci mata, geucuci mata. Sehingga inong meukeusud Hasan Al-Basri, Bunda hadir, saking that geuseuti, "Ya Allah, ya Rabbi, pakon lôn lé ureueng inong nyoe?" Até lôn jok sijak-sijak, até lôn ureueng inong nyan. Meurumpok lah, model meurumpok bak ureueng inong nyan, ka ramé-ramé. Ka ureueng inong nyan, nyang bawa ureueng inong nyan. Jadi gara-gara sabab kemudian teman-teman, ureueng inong nyan neubuet bak. Meukeusud Hasan Al-Basri, geuseumiké nyang luar biasa, ka ubah makna nyang luar biasa. Gobnyan pingsan bak geuseumiké nyang ban hal lé ureueng inong nyan neupeugah galak keupada luwa mata, geukukeh luwa mata geuh. Akhé pun jawaban, oleh jawaban oleh Hasan Al-Basri, geutanyong ngon hati. Akhé pun meurumpok lam bak saboh malam. Watèe meurumpok bak saboh malam, ureueng inong nyan ka duek di dalam syeuruga. Watèe ka duek di dalam syeuruga, geutanyong lé Hasan Al-Basri, "Uma naloi lupa uma lôn, gara-gara lôn nyang bawa droe ka dunia, gara-gara lôn ka tinggai dunia." Neujaweueb lé ureueng inong nyan, "Gara-gara lôn, deungon sabab lôn, lôn duek di dalam syeuruga." Karena teuka budak lôn nyang bawa lôn hindar daripada kemaksiatan kepada Allah. Bèk sampai nyang buat lôn timbul tumah deungon lôn. Gara-gara lôn meugalak kepada luwa mata lôn, lôn jeuet dosa deungon lôn, sehingga mata lôn jeuet keudroe, sehingga deungon sabab nyan Allah Subhanahu wa Taala neupeutamong lôn di dalam syeuruga. Masya Allah. Sehingga jamaah nyang mulia, syeuruga. Nyang mulia dan mulia, nyang mulia dan mulia. Bahkan timbul até ureueng inong nyan nyang luar biasa, sehingga mata nasuh hingga bèk dosa ureueng laén gara-gara gobnyan, sehingga gobnyan bèk jeuet keu fitnah bagi ureueng laén. Intinya, jawabannya ialah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pengorbanan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, meunyoe ka berbicara cinta, Teungku nyang berbahagia. Meunyoe ka berbicara galak, Teungku nyang berbahagia, nyan syeuruga. Nyoe bandum-bandum kita korbankan. Kita korbankan. Makanya, meunyoe hana cinta, meunyoe hana galak, nyoe hana kita korbankan apapun kepada nyang geutanyoe peugah-peugah galak. Terkecuali nyang bawa galak pura-pura. Galak kepada Allah Subhanahu wa Taala. Cinta beutôi-beutôi kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana hék, hana yo kepada apapun hal nyang laén. Hana hék. Dan pengorbanan yang luar biasa akan geutanyoe korbankan demi kekasih geutanyoe, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe cinta geutanyoe kepada Allah, rindu kepada Allah, hana yum deungon nyan. Hana yum hareuta nyan. Hana yum donya nyoe. Meunyoe ka berbicara cinta. Meunyoe ka berbicara yo meunan, hana jeuet lakukan apa pun. Meunyoe ka berbicara yo. Cuma, pakon lé geutanyoe mantong teujadi dosa deungon Allah, hana seumayang, teujadi dosa deungon Allah, hana puasa, teujadi dosa deungon Allah, hana beureujakeue, teujadi dosa deungon Allah, geutanyoe ka peugah-peugah bohong. Teujadi dosa deungon Allah, geutanyoe dengki. Teujadi dosa deungon Allah, fitnah. Karena geutanyoe rasa cinta kepada Allah dulu dan rasa yo kepada Allah dulu. Sehingga lé geutanyoe watèe dak muka, Nyoe seolah-olah lagée biasa-biasa mantong. Tetapi meunyoe orang yang beriman, iman geutanyoe, maka tiep-tiep segala hal nyang geutanyoe lam até geutanyoe merasa kadang-kadang kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan jak bak keudè, dan bloe boh limo. Ureueng boh limo deungon boh limo nyang geutanyoe boh sikilo. Padahai geutanyoe tarasa meudua boh teuk nyang hidup di boh keudè, tapi até geutanyoe han beurani. Pakon? Karena keimanan nyang buet dalam até geutanyoe pasti geutanyoe kerjakan. Dan Islam nyoe na dua, na dua. Bisa saja dengan keimanan, bisa saja dengan amalan. Kemudian, insya Allah, beribadah dengan iman, tapi dengan Islam, dalam bendera umpama, dalam bendera umpama, dalam bayang, nyan na dua faktor yang bisa saja yang itu beriman geutanyoe, ataupun yang bahwa geutanyoe malée deungon ureueng-ureueng laén, ataupun malée deungon soe nyang bahwa nyang pakat-pakat beriman. Dengan ai deungon lebih-lebih pakat katanya. Tapi hana buku cit. Hana buku cit. Karena untuk terbangkit di waktu nyoe hana mesti langsung yang bahwa kembali kepada lagée tugas ikhlas. Nyoe bak pun lagée, makanya oleh Nabi bakal ureueng muda jalan kebaikan, hai, seumayang, seumayang ilée. Uji dalam Islam, nyan deh. Seumayang ilée walaupun Islam dalam. Hai, ada yang punya. Oh, ya, Allah, nak ikhlas. Ya, itu bukan masalah. Yang namun dengar dalam ibadat kepada Allah di sini, ikhlas. Karena Teungku Mawardi, maka untuk Teungku Mawardi, kadang-kadang diungkapkan di Teungku Mamun. Istilahnya Maul Wardi. Gobnyan diungkapkan bak kaki lima. Umu gobnyan 20. Meurumpok deungon gurée. Tapi pakat ayah, ayah, Muhammad, ayah, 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 ayah. Andai meurumpok tapi, tapi pakat. Andai kata meurumpok tapi pakat. Ya, ada yang, ya, ada yang, ya. Oh, apa, dia nak. Tapi, tapi pakat. Sehingga tapi, tapi pakat, itu tidak banyak, apa saja, ya. Sehingga geujak, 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 bah na mangat, bah na mangat nyan. Sehingga timbul ikhlas yang luar biasa. Timbul yakin luar biasa karena Allah. Sehingga maling luar biasa. Nyan maka manfaat hana mangat gara-gara pakat nyan tapi. Meunan jih lagée nyan. Tetap tapakat-pakat, walaupun jadi ureueng peugah, hana mangat, hana mangat, hana mangat, iya nyang tetap aja. Ya, ada yang semua berjamaah. Ya, ada yang, ya, ada semua yang isya segala berjamaah. Ya, ya, pokoknya sambil-sambil tapakat dalam kebaikan. Insya Allah. Hai geudeungoe lagée tapi, turi hai geudeungoe, turi dan nyoe hai geudeungoe, isi oleh buah pakat, turi oleh buah pakat, buah oleh buah pakat, gurée oleh buah pakat, ingat oleh buah pakat, ada main ya, ya. Pun ini Allah Subhanahu wa Taala, ilmu ikhlas karena Allah. Yang kedua, siapa orang yang beruntung? Alladzina hum li shalatihim khashi'un. Ureueng nyang watée seumayang lé gobnyan na khusyuk dalam hati. Na rayeuk khusyuk nyan, rayeuk that ayat, rayeuk that khusyuk nyan, rayeuk that khusyuk. Maka dalam hadis neupeugah, na dua droe ureueng agam, dua droe ureueng agam nyang geuseumbahyang, seumbahyang sama-sama na sujud, sama-sama na rukuk. Teutapi beda dua boh seumbahyang ureueng nyan lagée bumoe deungon langét. Sehingga Imam Al-Ghazali menafsirkan yang bahwa hadis tersebut, pakon terjadi beda dua boh seumbahyang ureueng agam nyan, sedangkan seumbahyang sama-sama, sujud sama-sama, rukuk sama-sama, pakon terjadi beda? Hana lagi banyak berkhusyuk. Makanya jamaah yang berbahagia, semoga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Khusyuk sembahyang itu adalah merupakan timbangan yang paling berat dalam Peundai seumayang geutanyoe beugeurhom, khusyuk dalam seumayang. Peundai puasa geutanyoe beugeurhom, ikhlas karena Allah. Peundai Al-Quran geutanyoe sempurna, khusyuk ikhlas karena Allah. Bèk karena ureueng laén. Insya Allah, seumayang ibadah geutanyoe neubri geukheun oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berbicara dengan sembahyang. Sembahyang nyang paleng brat peugah lé Nabi, yaitu ureueng munafék. Inna asqala sholati 'alal munafiqin. Sembahyang nyang paleng brat nyang jipeubuet lé ureueng-ureueng munafék, nyang peurtama al-isya, sembahyang isya. Dan nyang keudua sembahyang suboh. Nyan nyang paleng brat jipeubuet lé ureueng-ureueng munafék. Cuma neupeugah lé Nabi, seandainya ditumpuk oleh mereka-mereka itu dua sembahyang tersebut, sembahyang isya dan sembahyang suboh dengan kelebihan yang luar biasa, mereka la atuhna, ijak peubuet sembahyang isya, ijak peubuet sembahyang suboh, walau hajran, walaupun keudéh ijak, cukup makin ijak. Makin cukup, makin ijak. Nyan ban kunci di Nabi. Soe mantong nyang tem peubuet seumayang isya leubeh-leubeh seucara berjamaah. Soe mantong nyang peubuet seumayang suboh leubeh-leubeh seucara berjamaah. Meunyoe tateupeue keulebihan, masya Allah. Walaupun geutanyoe ka capiet, ka kheun bak aneuk, "Oh, ka indah, lôn seumayang suboh berjamaah." Geutanyoe ka kucang banua hana meutajak lé, ka teumpat rugoe lôn dak-dak gata. Lôn rugoe lôn dak-dak gata. Wala saat tadi lôn hana teuingat masjid. Rugoe lôn dak-dak gata. Wala saat tadi hana teuingat lôn keudéh masjid. Sehingga payah taeumis bak ureueng-ureueng nyang teuga. Kiban cara geutanyoe beudirandé, beugeumé bak teumpat-teumpat sumbayang, leubeh-leubeh sumbayang Isya dan sumbayang suboh. Masya Allah. Meunyoe gata keulebihan nyang luar biasa. Sumbayang suboh berjamaah rayeuk that-that, pahala sumbayang Isya berjamaah rayeuk that-that neubri pahala oleh Allah. Bahkan Nabi neupeugah, soe mantong nyang sumbayang Isya berjamaah, maka seolah-olah gobnyan ka geupeubuet sumbayang sicat malam. Soe mantong nyang sumbayang suboh seucara berjamaah, maka gobnyan lagée geupeubuet ibadat siuroe simalam. Masya Allah. Teutapi peureulée lagée teupeu, soe mantong rumoh geutanyoe nyang trok deungon masjid, maka geutanyoe hana jak masjid. Maka sumbayang geutanyoe di rumoh hana geubri pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat, meunyoe seandainya rumoh geutanyoe trok deungon masjid, tapi bala bagi geutanyoe meunyoe geutanyoe hana jak masjid, hana pahala. Lheueh hana pahala, asa hana pahala. Cuma geutunjuk hana meunyoe. Teutapi geutanyoe nyang bahwa untuk daya cok pahala hana meununggu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Masya Allah. Maka di Nabi nyang mulia cukup brat that-that geuancam bagi geutanyoe nyang droe rumoh deungon masjid, teutapi geutanyoe hana sumbayang jamaah masjid beugét that-that. Beugét that-that. Bèk na tapeugah rumoh geutanyoe ka deungon masjid, geutanyoe mantong meunyoe dalam desa hana teupeudong jamaah, nyan bandum teubeudosya. Meunyoe nyang peugah nyang luwa sumbayang jamaah nyang fardu kifayah, bandum teubeudosya. Masya Allah. Maka dalam hadis, soe mantong nyang hana peudong sumbayang berjamaah, maka siksa bala nyang geubri oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe hana beureukat bak umu, hana beureukat, hana beureukat bak rezeki nyang cukup yo, bahkan lôn takot keunan watèe meuninggai geutanyoe iman hana seulamat. Nyan nyang cukup yo. Ayah lôn, gurèe-gurèe lôn bandum, ini lôn bandum masuk syurga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe sumbayang, insya Allah, siuroe simalam sabe-sabe geutanyoe kerjakan. Bèk tinggai, bèk pur-pur geutanyoe dalam. Tetapi nyang istimewa, nyang luar biasa bagi geutanyoe Allah Subhanahu wa Taala nanti, yaitu bulan Ramadan. Insya Allah. Nyoe geutanyoe nibak saboh nyang mulia, yaitu penutupan. Penutupan. Penutupan tiep-tiep saboh daripada pengajian ataupun ceramah yang insya Allah yang belum yang berada kebaikan. Karena ibadat dalam bulan Ramadan luar biasa dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi karena kadang-kadang yang semangat pada ibadat-ibadat yang lain, kita baca Al-Quran dengan semangat dan luar biasa dengan semangat. Tetapi yang menjadi tausiah lagèe nyang meuabri, nyang namun seumayang suboh berjamaah. Seumayang suboh berjamaah dalam bulan Ramadan, insya Allah, lagèe biasa. Cuma asal kendali-kendali ataupun tausiah-tausiah bahwa dia kemudian dan seumayang tarawih, insya Allah, nanti. Seumayang tarawih dalam bulan Ramadan sama-sama kita kerjakan. Ukuran hana brat meunyoe ka gata. Tetapi meunyoe hana gata, walaupun ibu gata. Umpama, geutanyoe tapeubuet seumayang dan hana rasa gata. Walaupun beu 2 minit taseumayang, sang-sang lagèe ureueng seumayang 2 jam. Katanya, ureueng seumayang 2 jam, itu hana brat, seumayang hana brat, iya hana brat gata. Nyan na. Katanya, bang tanyoe nyang boleh 2 minit seumayang, Allahu Akbar kabira, kan buka keudeh, Assalamualaikum warahmatullahi. Nyan meunyoe lagèe nyan pasti brat bak tanyoe, walaupun seumayang tanyoe awai jeuet ureueng seumayang wajib, nyang na meurasa mangat dekat ureueng seumayang wajib. Rupanya dalam segala hal geutanyoe guna keulezatan. Dalam ibadah guna keulezatan. Oleh nyan meunyoe ureueng peubuet maksiat, ureueng peubuet geutanyoe nyang ka peubuet, adapun nyang peubuet laén. Katanya, bak syedara-syedara geutanyoe nyang peubuet, pakon peubuet kana gata. Nyang hana geuthèe bak deungon geureuek bak ureueng ka pih gata. Meunyoe bak ureueng nyang hana peubuet, saboh nibak rukok antara beutu batu. Hana biasa. Rupanya na keulezatan nibak masing-masing. Umpama geutanyoe, hai, hana teuntèe nyang ka leumo ka, hana teuntèe nyang di ateueh dunia. Mangat gata hana teuntèe, rupanya bak utôh nyang gata. Utôh na gata, geutanyoe jak udang pih na gata. Dalam segala hal na gata. Tapi dalam lagèe Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, ya Rahman, neutantomkan dalam até-até kamoe, ya Allah, keimanan dan kelezatan dalam beribadah kepada Engkau, ya Allah. Leubeh-leubeh di dalam bulan Ramadan. Ya Allah, beri, ya Allah, supaya kamoe, ya Allah, beulezat. Neubri, ya Allah, baca Al-Quran kamoe dalam bulan Ramadan beulezat. Beulezat, ya Allah. Neubri, ya Allah, dalam segala hal-hal ibadah kamoe dalam bulan Ramadan, ya Allah, beulezat. Mana rasanya? Beumangat, ya Allah. Insya Allah, meunyoe mangat seumayang tarawih, meunyoe mangat tabaca Al-Quran, hana gata meunan, dia seumayang dulu, ada usaha. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ada pada baca, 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 baca. Tapi intinya yang mau kayak dia baca dulu. Alif Lam Mim, baca dulu. Nyan han droe-droe gitu. Kalau kita terpikir buat ahli. Bèk hana baca peugah dalam ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tajak utang 5 juta nanti, tajak bak nanti, baca dulu bulan nanti. Nyan baca dulu. Dia akan pikir tentang Allah, buat dia baca dulu, tak boleh. Bukan baca dulu, pikir dah mana. Kiban cit kubur dengan dadak. Bèk mikir-mikir baca dulu. Bèk mikir-mikir baca dulu. Buat dia nanti, kacau pak dulu. Mana cit baca. Kerjakan sembahyang tarawih. Bèk pikir baca dulu. Bèk pikir tu dulu. Bila kita mana kata tanya apa, kata jadual itu, kata tanya Abu Mirah, baru dia lihat. Adapun ada ureueng agaknya keudaté, jadulnya hampa bagi ureueng nyang baru. Adapun banyak nyang bawa putih baca putih hampa. Meunyoe seandainya sembahyang tarawih nyan dah terbukti baca dulu, nyan sembahyang tarawih nyan. Tapi kepada orang sembahyang tarawih, jeuem bèk kalon, bainang jeuem, jeuem, jeuem. Ya, ingat kepada Allah. Beda dengan itu mah dulu baru 8 tahun belakang. Nyan hana lheueh. Nyan hinoe hai dah. Tiba-tiba pin mata beujeuet, pin mata beutréh, Bèk galon-galon makan. Insya Allah. Nyan soe dong imeum dong jadi. Nyang namun lé geutanyoe keulezatan dan lagèe Allah Subhanahu wa Taala. Beudirasa di até geutanyoe. Beudirasa di até geutanyoe. Tapi meunyoe hana lazat, teutap hék nyang berbahagia atau surga. Umpama bila peugah nyan, na ureueng meukawen ngon rumoh geutanyoe, geutanyong lé istri bak geutanyoe, "Hai, ayah aneuk miet, na rencana lé dak pulang?" Neujak saja na mangat, jangan jaga. Kah na jak tu, na jak. Alah, hai kan paksa dah punya. Padahai dah itu hana jeuet. Udép sabar. Lagèe tiga minggu tu kan ada mikir, pajan, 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 ku bawa. Nyan watèe teungoh uroe ha, tuboh awai geutanyoe ngon beda itu boleh kuat. Pakon ngada, tantang nanti boleh itu sabar. Karena dengan pengen dan ada kota sabar. Meunan cit. Nah, nyang tukang ilat Aisyah, tukang bangkit jiwa geutanyoe untuk ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan saudara-saudara geutanyoe, ayah-ayah geutanyoe leubeh BU, karena na tukang bangkit jiwa geutanyoe nyang bawa teukeulon bumbu raya-raya. Oleh ingat nyang bawa geutanyoe kilo lé-lé. Kali itu nyang bawa sibak bak geutanyoe na lhèe boh mu. Saboh mu siplôh boh, lhèe boh mu lhèe ploh boh. Sehingga hana teuka ujong bagus. Hana teuka. Pakon na tukang bangkit jiwa geutanyoe. Dalam segala hal na tukang bangkit jiwa. Meunyoe hana tukang bangkit jiwa geutanyoe, kosong seumangat geutanyoe. Bahkan saudara-saudara geutanyoe geutem meukat, hana tukang bangkit jiwa geutanyoe, yaitu laba. Bahkan saudara-saudara geutanyoe nyang geutem muboh minyeuk, hana tukang bangkit jiwa. Yaitu watèe baca penyiksaan dan nyang bahwa meutemu saboh ngon waktu boh di mana. Adapun kadang-kadang nyang bahwa na nembak, nyang keunyan nyang tukang bangkit jiwa. Geuboh, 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 nyoe hana meutemu bak nyoe, geuboh lé paléng. Hana meutemu nyoe, geuboh lé paléng. Bahkan lagèe nyan, bèk usah geuboh berbahagia nyoe. Karena na tukang bangkit jiwa nyang ada. Na hék, hana hék. Uji hana hék, karena galak. Bahkan galak, na tukang bangkit jiwa sehingga galak. Tidak ada apa-apa, bahkan hana tukang bangkit jiwa. Uji hana tukang bangkit jiwa, karena jiwa geutanyoe jiôh deungon Allah. Jiwa geutanyoe jiôh deungon Rasulullah. Karena hana teupeu peue-peue nyang bahwa nyang neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salasatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Geutanyoe barô rasa nyang bahwa jiwa geutanyoe mamèh dalam keimanan geutanyoe, mamèh dalam segala hal. Nyang pertama, ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Cinta geutanyoe kepada Allah beumeulebihi daripada segala-galanya. Dahulukan cinta kepada Allah, dahulukan cinta kepada Rasulullah. Beubrat cinta daripada Allah dengan segala-galanya, insya Allah udép geutanyoe akan bahagia. Dan lagèe bak Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe mandum beuneucok nyawöng oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam bulan Ramadan. Dan lagèe bak Allah Subhanahu, ilôn lagèe belum meninggal dalam bulan Ramadan. Mana cit lôn lagèe kepada ayah-ayah lôn, gurèe-gurèe lôn, meninggal dalam bulan Ramadan. Jeuet ni. Jeuet lôn doa, lôn meninggal dalam bulan Ramadan. Jeuet ni. Nyan dalam bulan Ramadan, ya Allah, Nabi siapa meninggal dalam bulan Ramadan itu. Tapi, dan lagèe bak Allah Subhanahu wa Taala, bèk meuninggai mandum dalam bulan Ramadan itu, ya Allah. Yo, Deki. Yo, Deki. Bèk meuninggai mandum dalam bulan Ramadan, bulan Ramadan, bèk meuninggai, tapi ada iman dan kiban cit nyang bahwa beumeuninggai dalam bulan Ramadan, teungoh taseumbahyang tarawih, amin. Meuninggai dalam bulan Ramadan, teungoh tabaca Al-Quran, amin. Meuninggai dalam bulan Ramadan, teungoh tawaf dalam bulan Ramadan, amin. Meuninggai dalam bulan Ramadan, teungoh tapuasa, amin. Meuninggai dalam bulan Ramadan, teungoh tabaca Al-Quran, amin. Meuninggai dalam bulan Ramadan, teungoh Allah Subhanahu wa Taala, mendidik nanggroe suci Mekah Al-Mukarramah. Lagèe Allah Subhanahu wa Taala mendidik uroe Jumat dalam bulan Ramadan, mendidik di Mekah. Lagèe Allah Subhanahu wa Taala. Nyang beutôi lagèe nyan. Ayah-ayah lôn bandum, bibi lôn bandum rasa syurga. Apabila bulan Ramadan datang, futihat abwabul jannah, terbuka pintu-pintu syurga. Tamong syurga kepada yang awal. Apabila datang bulan Ramadan, tutup bandum pintu-pintu neraka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apabila datang bulan Ramadan, ubena-ubena syaitan bantu diikat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bèk tuwoe syaitan nyang diikat, hawa nafsu hana diikat. Syaitan diikat, hawa nafsu hana diikat, bèk diikat oleh syaitan. Ruh dan dalam syaitan. Padahai hana guna. na hawa nafsu nyang brôk nyang bak geutanyoe nyang hana nikah lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena syaitan nyan jijak lé hawa nafsu. Dikalon hawa nafsu tidak mungkin, tidak mungkin, tidak mungkin, tidak mungkin. Tetapi dalam bulan Ramadan, syaitan laknat menikah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi hawa nafsu nyang brôk tadi hana nikah. Cuma tapoh sagai hawa nafsu tadi dengan puasa di dalam bulan Ramadan. Kadang-kadang kami kepada Abi, Abah, Abadi, dan kepada-kepada yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan bagi Allah mereka yang kesehatan sami, beri ilmu pencerahan agama kepada kita, khususnya masyarakat Bangko Baru, dan bagi Allah Subhanahu wa Taala, beri sahabat sami-sami dalam kebaikan, dan sami-sami dalam kebaikan. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Geutanyoe meusaling bantu dalam kebaikan dan geutanyoe bantu di dalam kemaksiatan dan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Demikian pun kadang-kadang alhamdulillah, ini segala dawa bagi abang peugah yang bahwa dengan mungkin dan Tuhan itu kita yang selalu dan Malaysia sama-sama supaya kita tetap dalam bulan Ramadan. Baiknya berserah diri kepada saudara-saudara kita, kita yang lebih adil daripada maksiat-maksiat kepada Allah, kita yang berdebat daripada manusia yang menyebut dengan berbuka. Jadi, sahabat-sahabat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kita yang bersama iman di dunia dan akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده.